Ripengrang, aldang na·simangna fresh video-ko ra·bataiaha. Ian full video ong·gen. Anga mijao upload ka·atachim, iani full video ong·gen. RC Rabini donga. An·ching ga·sua, nina gita nitoa. Full video-niora bilongen ga·suaha mo. Unigimin bilongen angni ka·tongode cha·sua. Unigimin bilongen namaha. Mikkangchiba indake gitrangko tariugen ine anga bebe ra·sua. Unigimin an·ching support ka·na gita nanga, indakgipa gitrangko ga·su ga·su tariani gita mo. Unigimin elbia, indake an·chingna A·chik songrangna, chadamberangna dingtang dingtang sing·ani gitrangko ma·sie ra·na gita man·a mo. Unigimin dakgipa talent-rangkode bilongen ra·dona gita nanga, bilongen support ka·na gita nanga. Unigimin ripengrang, an·ching bepet dal·gija an·chingni video, RC Rabini video-ko niangskana mo. Unigimin an·chingde, ade inon ataigenok sakantikon. Mitela, unigimin mingsa aganatna skenga, like aro subscribe ka·e donangpachina, sakantikon mol·mola. Dongani golpo aro saksa me·asa baksa ka·saani golporang ong·achim. Changsao me·chik saksa town songjinmao mamagipani noko donge poraiengachimna. Ua bilsi gnina ua songo donge poraiengachimna. Indiba bilsi gni ua town-o donge poraiengmitingo ua poraianiko wate songtangona re·bapilna gita nangahana, aro ua somoion ua me·asa saksa baksa ka·saaniko dakengahachimna. Me·chikko mamatanggipa uni ma·gipa pagipani bilgrianiko nike, somoi re·anganiko nike, biljakbeen an·senggijaniko nike, ua me·chikko ma·gipani nokona rimbapilaiaha. Jedakode uni ma·gipana ua noko donge kamtangko dakchakna aro nirokna man·a gita. Indiba ua me·chik unomiting an·tangni songona re·bapilaniko an·tangni ripengskarangna aro ka·sagipa me·asana koborko on·e ba chitiko done re·bana gita man·jaha. Maina ua somoio mobile phone-rangba dongpajachim, chitini chasongsachimna. Jagnimang ong·aha uamang nikrikgija. Me·asa gisiko namen jajrengbeahachim. Jagnini ja·mano me·asa jajrengbee uko nikjae skulchina re·baakoba grongjae uni ripengska skul re·rimskarango sing·aha. Unon uamangba chingaba maming koboran dongja ine me·asana aganchakataha. Uandake me·asa uni donggipa nokchina ua re·angaha. Unon uno dongsokgipa me·chikni manitang, jeon ua me·chik mipal cha·e poraiachim, uni nokgipa una ong·gimin obostako parakataha. Uni bakon mikchi ra·bite ua me·asa ka·satangko sandiangna gita chel·bea me·chikni songchi re·angaha. Maina ua me·chikna inditan ka·saachim aro kakket bebe ong·e ka·sarachim. Ian da·o nikenggipa aro ong·mangimin kattarang ong·achim. Uni re·angmiting somoio ua me·chikni songko uipajachim. Indiba ua an·tangan ramako re·e jotton ka·angeachim. Arita chel·bee ramarangko re·angmiting somoio ua me·chikni songko ma·sijae nikenggipa manderangko sing·aha. Sing·sandie ua me·chikni songko sandiangeachim. Me·chikni bimingko agane ua ramarango sing·sandie me·chikni songona sokangna gita jotton ka·engachim. Indiba chel·bee re·angani ja·mano arita somoi re·angaha. Unomiting ua chanchiani gisiko nabaha. Indita chel·beaoni anga re·bajok, indiba anga biko nikna gita man·jaha. Anga iano dikdiksa neng·take re·pillaignok ine ua an·tangni jotton ka·ako watgalengachim. Unomiting uni watgalengmiting somoio bi·sarangni kal·grikmiting sa·rao ua uko nike, dikdiksa iano neng·take anga re·aignok songtangchina, anga biko nikjaha ine watgalmiting somoio rasong gnangbee ua me·asa me·chikni songon neng·takakmanaha. Aro uni somoion ua me·chikko nikna gita cholko man·aha. O ang ka·sara, nangkora maia ong·aha? Angni do·ma, anga mamingba ong·jaba. Ka·sara, na·ara maina angko gale katbaaha, angko done re·baaha, kobor on·gija jrip jrip dakbaraha, mai miksonganio, ka·sara? Do·ma, anga nang·o bi·a kema, angko kema ka·bo, angkode aman songona ta·rake rimbapilaiaha. Amade bilgriengjok, apade bilakjajok. Iamangko nike mamade angko nokona rimbae, ama babako simsakna angko noko donengjok. He, indiba na·ara angna agana mamre man·genchimba? Nang·ni ama bababa angni ama baba gitan maina an·ching ka·sagrikjokchimba? Anga iako aganbana mangmangba nang·na man·jaha. Aro doma, na·a ianoni re·angpilboha. Ka·sanio an·chingna chu·sokgipa aro nitogipa ong·na man·jaha. De na·a re·angpilbo doma. Aha, anga maina re·anggen? Indita chel·beaoni re·bae sandibae anga nang·ko nikjok. Ka·sae ma·ringe nang·ko am·bajok. Da·o anga nang·ko nike dale re·angpilnade man·jawa, ka·sara. Nibo, iade songsa, town-o roa gita iano ong·na man·ja. Ka·sanio somoiko jakkalna man·ja. Aro iano donge na·a maiko dakgen? Doma, chinggita songo janggi tanggipasa ma·sia. Song nokode niamrang raka, kamna bilak wa·sana nanga. Na·a iano donge dukko chakna man·jawa. Doma, na·a re·ange namako sandie ka·sataibo. Beben anga songni bi·sa ong·pajaoba, niam ritiko ma·sijaoba, angna somoiko on·e skibo, aro angna kam nikako sualbo, aro nang baksa dongna angna cholko on·bo. Anga ka·sagimin ka·tongko gale, ia kam aro niam ritina kene re·piljawane ka·sara. Nang·ni ra·enggipa basingko donbo, kamni mande ong·ja na·de. Rikgol danggol dake kamko ka·jrana am·nabe. Basingko indake de·ja. Anga chiko nokchina de·angkuna, na·a roenggipa bi·sarang baksa rosobo. Anga mai kamko ka·enga uko nie gisiko skie ra·rikbo. Ong·srang. Nang·na jekoba dakna anga kang·kare ka·aigen, aro nang sambon dongna anga joton ka·aigen. Amde, rosobo na·a. Indita chel·beaoni re·bae nikaba nikasajok ia me·asade. Ayao. Songo janggi tangna man·pagenma, town-ni Maharaja babura. Aganora seng·a dakesa agana dakaia. Nina biko. Nang·nasan ka·saiane angni ka·tongde, dongkambona nang baksa re·babo chel·beobane, gronge pabone ka·sana teng·atbo nanchaki gita. Kusin salde dongkamjajringnade sokbaia duknirangba. Ka·sanchame na knabo name nang·na nanga janapengaba. Janggin ripeng anggua susambeng somai an·chingna dongengaba. Bilsi sal aro kan·dika walni balwa namen balkuengaba. O sakantinade an·ching ka·saba nitogipa ong·pajaba. Songo nokode niam ritiko songsalo jarikna nangaiaba. Ampang busue kamna walna somaiko on·na nangaiaba. Songo noko ka·satang dongoba grongnan somaiko sualon man·pajaba. Salo a·ba re·ange attamalo sokbaenga. Misal cha·man·giminko kokole re·baenga. Ma·ambiko senge jako jakgritinge rimbaenga. Mi attamko sokna gong·rakkale jako ga·baenga. Kam choljok mitingo me·tra gipin baksa asonge golpo rima somaiko aganbate ka·dinge. Bisas karani kal·eng mitingo re·ange bakko ra·pae kal·rimparang sujongming ka·sa somaiko neng·guale. Bilchokchoke bildipange ja·samsako kon·wenange kal·dilpara bi·sarangko. Damben bi·sa gita dake kal·rimari kusi ong·e an·sengpara sa·ratango. Dongja somaio uamangna indin salchuate salko re·na on·ja uamangni niamo. Pring do·giskaoni attam salni napangaona nate gitchirikna nanga jaktangtango. Ambi ama bilgrienjok apa ate rim·nangjaenjok bon·jok somai uamango. Rimba nama gital chawariko biljakbe·en bilakako daksin ningrikna ja·mano. Aya, na·songde tusipilengakkon. Aya, angni golpo aganaba namen ru·ujokkon. Aya, an·chingde salniaba salni ong·jokde. Nokchi ching ong·anokkon. Je da·o dongenggipa golporangko mitamkode an·ching ja·mano anga name talbate aganai nokmo. Hai, hai. Mo? Hai.